Na imbagal daw kada kayo aming agdengdengag iti Radio Sagada 104.7 FM. Siak na manong yung arafi mga bingay iti tungtungan na maipanggap iti sudoy iti kultura dagiti indigenous people iti Sagada gagayam ya. Naimbagngal daw kada kakailan dagiti iti panag iparanggo no panang iparangarang kadagiti kultura ken tradisyon dagiti indigenous people iti Sagada. Ita pag tutungtungan tayo iti may papan iti saday may saan na pateg a kultura nga aktibidad dagiti umili iti Sagada gagayam. Ti saday ket maysang tradisyonal panagdalos wenno pananglinis iti komunidad nga ipaay dagiti lalakay wenno elders no adda dagiti saksakit nga maipasa kadagiti manipod kad iti tunggal maysa agingga iti sabali wenno no adda patay peligro wenno dakkel rigat iti ili. Iti panahon iti pandemic dagiti elders ket nang ipakaammo da iti saday wenno saday ubaya no malapdan dagiti panakaiwaras ti sakit ken maprotektaran ti komunidad. No maideklara iti saday dagiti tattao ket masapul nga agtalinaed iti uneg iti pagtaenganda wenno iti bukod da barangay. Awan ti mapalubusan nga rumuar iti lugar da no saan da napateg. Dagiti sumrek iti komunidad ket saan met mapalubusan iti dadduma tattao wenno sumrek iti barangay. Kas iti daytoy iti barangay no once nga inpukaw da iti saday nga kunada ammo da nga awan iti rumuar hanggang nga makaruar iti baryo wenno hanggang awan ti makauneg. Iti pagapati ti maka kaamuan no apay nga ada iti ubaya iti maysa a barangay uray no han nga saday adda ngay iti ipaton dagiti lalakay nga apanda agala dagiti babaros wenno dagiti middle age iti ili wenno dagiti youth mismo nga baonen dagiti lalakay nga apanda agala iti fresh nga stick adi ay runo tapno apanda ikabil iti boundaries iti maysa nga barangay iti tunggal boundaries iti barangay mismo. Kaya't nasa wenno adda iti umuneg nga kaya't nga umuneg iti ili han agsublida ammodan nga hanga mabalin daytoy nga sumrek tayo ta adda iti naramid da nga culture wenno cultural iti uneg iti ili. No mamingsan adda dagiti metlaeng agbanbantay nga babaket wenno dagiti lalakay metlaeng nga no kitaan dalata nga sumrek iti maysa dagiti tattao anda nga pastreken. Lalo no iti maysa nga saday ket maysa daytoy nga nairot nga ubaya iti nga ubaya nga insayang katda iti barangay ta ayuanan da metlaeng dagiti umuneg ken dagiti mismo tao kaya't nangasawen no adda iti adu dagiti agsaksakit iti barangay nga kas pagarigan dayta adu ti adda iti panateng na wenno apay nga nagad-adu ti agpanpanateng iti uneg nga barangay apay nga agag-agas ket medyo
narigat pay laeng nga magkatag apay nga iinalis dagiti sakit. Kasta iti dadto pamayan dagiti kasta ti pamayan dagiti lalakay iti tapno awan iti maalisan ken handa nga agalis iti dadto mga tao nga umuneg ken handa nga rumuar tapno handa met lang nga agalis iti alisan dagiti tattao iti sabali lugar. Iti kunkunada ditoy nga iti lalakay iti dapay adda met ketdi iti dadto makunada partida iti manok nga iti dapay nga iti ibagbagada ditoy ket pumanaw iti sakit dagiti sakit nga rikriknaan dagiti umili ken iti nasyaat kumalata wenno iti wen nasyaat lata iti agyan kadagiti tattao iti komunidad ya. Handa nga agibagbaga iti kumkumpurmi no di ket ti ibagada lata ket dijay idawat dak iti kabunian wenno ti environment wenno kadagiti kaputotan da nga inmuna nga linisan da iti sakit nga agrangrangarang iti komunidad. Ket dayta awan iti apan agtrabaho met laeng tapno agyan da mismo iti balay da kasta iti ibagbaga dagiti lalakay. Aya. Iti daytoy practice ket saan laeng kadyan bagak tatay kang hana panang salaknib iti bagi no di ket espiritual ken kultural panaglinis tapno maisubli ti kapya ken kinatalged ken kinaornos iti komunidad. Iti panangsalit met iti seday ket mangipakita iti panagkaykaysa wenno disiplina ken panagraem dagiti umili kadagiti elders ken tradisyon da. Sakbay pay adda dagiti moderno nga health protocols adda meten kadagiti indigenous people dagiti bukod da awagas iti panangsalaknib iti tunggal maysa. Kasmet no iti hanlang nga iti komunidad ti ti mayararamidan iti seday. Adda ti kunada nga seday iti Duhol Municipality of Sagada, adda ti seday iti tunggal barangay, adda ti seday iti tunggal pamilya. Iti pamilya adda met lang ti yararamid da nga seday iti bukod da nga pamilya nang runa no isuda ket adda dagiti anak kakenda wenno iti sakit iti uneg ti pamilyada ya. Iti nakatkatungtong tayo nga dadto maalalakay iti komunidad no adda iti kasjay nga grabe nga sakit iti uneg ti pamilya isuda met laeng ket agseday da. No adda dagiti pamilyada iti sabali nga lugar ibagada waray kas pagaringan iti maysa nga barangay no nagayay pamilyada ket adda iti maysa nga barangay agseday dijay bumabalay iti pamilyada ibagada nga handa nga mapmapan wenno umay kayo ngamhaang kayo nga mabalin nga agawid nga na malupas iti seday iti pamilya. Adda iti maysa nga klase iti seday iti pamilya nga isu ti kunada nga no adda iti grabe nga masaksakit nga mano nga bulang ket nga magkatjay sakit na ta idi ngarud ket awan iti hospital aya. Ket ti kastada iti maysa nga ama wenno ina iti uneg ti pagtaengan adda iti makatulong kada isuda iti uneg iti komunidad kasla iti
shaman nga kunada dagiti ada gift na na ada iti tao nga ada iti gift na nga makabuya iti itsura dagiti iti iti environment iti kasasaad ti environment niya. So nga isugya kunada nga apan da agtangad. Agtangad kaya't na nga sa uwan rumwar daytoy ama wenno ina magna nga mapan iti kunada nga pagtatangadan. Ti pagtatangadan ket mostly ket daytoy boundaries iti banbantay wenno anya ditaya. Ket iti nga pangkitaan da iti maysa nga pangkitaan da ket amin dagiti mabibiyag iti aglawlaw, bilit, snakes, dagiti animals, dagiti manok wenno anya dagiti nga animals nga mangiparangarang no anya iti kayat kayat nga sa uwang nga iparang. Iti no mapanda iti tinangad ti ili wenno iti boundaries ti ili ket adda iti nakita da kas paggarigan no iti bilit no magmagna ka nga ti mapanam ket sursuroten da ka sumursurot iti pagnaan nga pangato dayta ti kunada nga napintas nga pagpagna. Ngam no iti sabatem nga animals ket pababa dayta iti pangrukodan da nga madi daytoy ta pababa. Ngam no ami nga sabaten da ket pasangat dayta ti kapadasan da nga napintas nga adal wenno napintas nga makita wenno makita da. Nga iti pangato ti makita da mayat iti banag na ngem no pababa madi iti banag na. Isu ngano adda iti nakita da nga kas paggarigan mapanda iti tinangad ti ili ket sumannao ti bilit agkan kanta wenno napintas iti oni iti sound na agawid dayta ket diyay aramiden da iti kunada nga sedey nya nga agnamnama da nga dijay tao nga agsaksakit iti nabayag ket agbiag. Ket dayta dagiti kapadasan dagiti lalakay, dagiti umili idi ngem no dijay nakita da ket madi ta pababa ken no kas paggarigan jay bilit ket nga naragsak ti oni na nga kasla nga nauneg iti sound na wenno wenno pababa nga agsasao nga pababa ibaga ti nagtangad nga awan iti maay na daytoy ngem no paymangno kasta sedey da latta ta siaamodan nga awan iti biag na diretso nga natayon awan ti biag na dijay apan na tangad. Sanan ti baga iti dagiti lalakay ken dagiti adda iti nangibaga nga adda iti gift na nga mabalin nga baga no anya iti mapasamak iti jay agsaksakit nga tao sadanto pagtutungtongan dayta. Dagiti dadto mga kapadasan dagiti wenno aramid dagiti lalakay iti uneg ti ili wenno ken iti pamilya ket dagita ti kapadasan da nga nakita na may proof da gaputan napaspasamak ken kada isu da. Iti kanayon a napay iti panangsalimetmet iti iti panangsalimetmet iti sedey ket mangipakita iti panagkaykaysa kunada nga diso nga
No anya iti, imbaga dagiti adda iti, gift na dayta ket pagtutungtungan dagiti lalakay met laeng, sadanto, iaramid iti, sedey nga kunada. Nga, kasay gagayem iti, dadduma pay, ah, iti sedey iti, komunidad dayta ket ipukaw da iti, rabii. Yeah, sakbay da nga ipaton dagiti lalakay ti panangipukaw dagiti babaros iti rabii sadanto isayangkat iti sedey iti kabikatan na. Iti sedey ket agrugi manipod iti, husto nga lumawlawag iti, aglawlaw, yeah. Ket no once ipukaw da ti rabii, awan nga talaga ti rumrumwar, awan iti mapmapan iti talon, apan da ikabil dijay kunak nga sagangsang nga kunada, ririw jay sagangsang ket dijay runo nga ikabil da iti, boundaries iti bawat, nagbaetan iti mismo komunidad da wenno iti barangay da. No mano nga iti awahaan nga mabayag dayta no di ket, no agrugi iti 5:00 iti agsapa nga awan ti rumrumor, awan ti paspasoken da enggana dandani nga umuneg iti init ngem iti saludsodon tayo dayta iti lalaki ti kunada ket at least 4:00, yeah. Sadanto kunang, iwakawak, iwakawak kahit na nga saon dagiti lalakay met lang iti adda iti dapay ti mangibaga nga nalpasen iti oras iti, ah, nagana iti, sedey, ah, tapno mabalin nga dagiti idi ket mostly ket adda ngamin dagiti nuwang da ken dadto mapay nga aramiden da. So nga, ibagada nga nawakawak nalpas iti, oras ti sedey mabalin nga kayo agyalis dagiti nuangyo apang kayo agsakati nga ipakanyo kadagiti nuangyo ken no tiyempo iti panagdadanom iti, rice fields mabalin kayo kitaenen dagita padanomyo ken apan kayo agpadanom. Ken no anya pay dagiti aramidenyo iti talon mabalin nga mapan kayon ta nalpasen iti oras iti sedey nga kunada iti komunidad. Mhm. Idi, adda metenen idi adda metenen ti kunada nga pilada iti langnang iti southern part iti Sagada uray kuna tayo nga ditoy, bugang mismo. Adda ti kunada nga inadapda nga sapilada, da nga umun-unang, pammati idi na isaknap iti, South Central Sagada. Ket no kunan dagiti, community iti bugang, agsedey da, iti kastada met ket agurnong da iti maysa nga lugar wenno adda jay kunada nga pulistuan nga inaramid da nga sakbay nga mayar-aramid, bayat nga mayar-aramid iti, dapay iti panangisayangkat da iti dapay dagiti matbaba ket adda da iti pulistuan nga kunada nga aglolwalo enggana iti, malem aglolwalo da latan nga siyempre iti ibagbagada ket, pumanaw koma iti, sakit tapno tumalna dagiti tattao iti uneg iti komunidad. Mhm. Iti sedey ngamin ket daytoy ket haan nga
iti punto nga naiistorya tayo tatakot iti punto sakit, saksakit iti nang amam na napaspasamak idi nga nakitan dagiti tattao ken dagiti lalakay nga maysa nga epektibo iti panangkita da ken iti panangadal da. Iti gayam iti maysa a pamilya no agsedit iti maysa nga pamilya dayta ket agiyatang damat laeng iti animals iti pamilyada kas ngem nanangruna iti manok, ngem daytoy manok ket idawat damat lang iti pamilyad a pinmanaw a pamilyada ken dagiti haan nga makita iti laglawlaw nga paimbagen da dijay masaksakit kapamilyada. So nga iti met laeng balay da adda met laeng iti ikabil da nga sagangsang iti uneg iti balay da iti umuneg iti vicinity iti balay da gikabil da met lang iti runo nga pag-eksen da dayta ket no adda iti mapan nga iti balayo handang nga makauneg ta ammodan nga ni adda gayam iti ar-aramiden daytoy pamilya nga nainsigudan nga ugali isu nga handa nga mabalin nga umuneg ngem ti ikastada handa nga serken DJ runo nga nakasera iti pagnan nga umuneg ti balay da ngem no importante iti ibagan iti mapan ipukaw na laeng nga ipukaw na ket rumor jay akin di kapamilya katungtong da isuna iti katungtong da iti ruar nga mabalin nga umuneg mismo. Iti pantew ko na da iti backyard no ayan na iti naikabilan iti runo at hamo nga talaga mabalin nga suwaken kahit nga saun hamo mabalin nga kutsyen ken serken ta aammomon nga dijay nga naikakabil nga sura ket adda iti kayat nga sauen iti uneg ti pamilya nga adda iti sayangkat da nga para kada isuda wenno pagsayaatan iti pamilyada. So gagayem dagita palang iti maibingay tayo pailang dayta dita ket daytoy ti kunada nga ag-aggong iti wenno ti kunada nga ag-aggong iti radyo sagada. Okay. Sa dayta palang iti maibingay tayo tata kitaan tayon tumot iti sumasaruno sa agyaman kami iti panagdengdengeg iti daytoy a podcast wenno daytoy atungtungan ituloy tayo iti panangsalimutmet ken panagraem kadagiti kultura ken tradisyon dagiti indigenous communities. Naimbag nga daw kada kayo amin siak ni Manong yo Rafi Kagayam ken kakabsat.